Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze dennár maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli. Yar baade yián tó ekkán video clip 34 second, beci lamba no, baiththá. Baiththá óileyo e hotágan fura Rohingya koumottú fúnon sa, fúniyóre sóiyir uore aiyón sa. Añí yián goto hailló tulilam, foroson no fai báindore kissú hotá buzái dibálla buliyóre. Aijja abbaró tulí de, yiánor mutallek nizor koum ziíne no buzér, ínore buzáibálla. Ó báiyain, hók de yián honó dinó cupi no fare. Hók de yián honó dinó cupi no fare. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru, foóru noóile toóru, hámaká hók duniyair montú aái zahér ói zaibói. Ei só. Eçé hotá hoódde íba Bangladecór ende aám manúic noó. Íba hókumotor uggúa soijja manúic óito fare, partir uggúa prodán, partir uggúa neta. Ehón óito fare, ehón soledde hókumotor de asé, uggúa de asé zimmadar, ain kanunor. E manúic hoódde, hotá hoódde manúic. Onora fúno íbar hotá. Ruáingga ókkolor neta ókkolore, netare maijjé de íba honnúa, Bangladecór hókumot zennúa dáigi goi, zalem beçi íbaye, íbaye maijjé de. Kembor maze zedún zulum goijjé ar neta ókkol mari felaiyé, añárar, Allah yarhamu, mastor Muhibullah sábor lóti loi, zeduggún Rohingya neta ókkol maijjé, hátta aijja foijjonto Rohingya, aám Rohingya ókkolore marer. Maraiyé de íba honnúa, Bangladecór hókumot dáigi goi de íba. Tóile yiántu buzá foredde, yiántu buzá foredde. Foila cúrur maze Rohingyar murubbi Muhibullah sábore Allah yarhamur maijjé de íba honnúa, maraiyé de íba honnúa, Bangladecór hókumot nize íba, beçi dáigi goi de íba. Hasinaye, Hasina biye maraiyé de yián ebbe keliyar aine dóilla. Yar baade hotá fúrai no zagói. Aró asé. Muhibullah sábore mariyóre hotá fúrai no zagói. Aró asé. Ei Bangladecór hókumot dáigi goi de íba, ei beçi íbaye. Ar ki goijjé só? Bangladece zimmadari ói, hókumot zimmadar ói, APBn fulic óite, RAB fulic óite, zeduggún Rohingya refugee-re hédmot gorer buli hoór, hé, zimmadari diyé, íin uddúa fúañti loiyóre Rohingyar uggúa tonzim banai diyé, nam ki nam diyé, RSO party hoiyóre. Rohingyar agor furan zibá RSO party accíl, híbar namor uore party toiyari gorí diyé híba, ódode beçi híbaye toiyari gorí diyé, yián keliyar. Party híbaye Rohingyar honó dinó háin no goríbo de yiáno keliyar. Kiyólla ze party banai diyé, buzá zadde Muhibullar ódode híbaye maraiyé de, hókumot, Bangladecór hókumot dáigi goi de híbaye. Hé, ar zibá party RSO party uore nam banai diyé, uggúa party, Rohingyar party hoi, Rohingyar hókolla hoi. Ibá Rohingyar hókolla no, Rohingyar ham goríbolla no, ibár di Rohingya asé de ínoré tobah de borbad goríbolla, ibáre banai diyé de yián, e manúic ibár zubanottú keliyar. Gom gorí fúno onora. Gom gorí fúno. Tar baade yó ki Rohingya koum, zará asól Rohingya ókkol asó, special Rohingya ókkol asó, onoráttu hotá buzón no aiyé, buzón no aiyé. Arekkán hotá fúnilo. Muúmikká yó, muúmikká yó, fura Rohingyattú buzí sindiyóre hók de yián honnán, hókor uore aá foribó, hókor uore aite gile moidanor maze zennúa Rohingyar tonzim hókolla buli lorer, ibá hók de yián manúic ibár zubanottú yó keliyar, ar Rohingyattú yó buzá foribó de, añáráttu hók zennúa híbare sáñt diyóre nizor hókore luwa foribó de, honíkka loi no dibó, honíkka loi no dibó, honíkkiye loi no dibó. Ehón zomana soledde hálot ibá, tuáñttú laçí táile tuáñre ducmone dhoraibó de, háilla ate tuáñre honíkka no dhoraibó. Tuáñr hók loite tuáñttú jan diya foribó, tuáñttú mal diya foribó, tuáñttú bekkín gorá foribó. Tóile jan no de mal dite hók jomat táa foribó. Hók jomat zibá Arkanor zominor maze aijja foijjonto juddujuhad gorer nizor koumolla, nizor koumor hókolla, nizor koumore goijjé de zulumor bodolalla, ibá be hók de yián. Onora añáráttu bekkún buzá foribó, buzí sinti Allar de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre jane male modot goríyore jomat ibáre añáráttu strong gorá foribó. Ibá sára hók no faiba, Arkanor zominor maze zaiyó no faribá, muúmikká nizor koumor safety yó aní faribá. Duniyai yó ódode endilla dhanda táile íbare mane de, dam de de. Tuáñra tomme dhanda táile duniyai yó tuáñra dam dibo de, ehónor hálot só tuáñra. Añí agor zomanar gín no hoóir, ehónor hotá hoóidde. Hétolla hoóidde ó Rohingya ókkol, hók de yián, honó dinó cupi tái no faribó, zahér ói zaibói goi ya zahér ói giyé goi. Eddúr to onorattú añárattú buzá foredde. Ar SO party hoódde íba Bangladec hókumot zeno dháñgi goi híbaye banai diyé yían keliyar. Íbar hórkot loi aijja foijjonto onora dekór, goto hailla yó uggwá manúicoré guli gorí mari félaiyé, zibáttu sairgwá fañswá fua asé. Iín ki Rohingyar hókolla tuli diyé dé? Ar Rohingyar, iín ki Rohingyar de asé hókor ham gorédde tonzime tuli diyé, maincé, lidare tuli diyé dé? Náki Bangladecor hókumot zeno zalem hókumot, zeno dháñgi goi, híbaye tuli diyé dé yían onora añárattú buzá foribó kiyólla. Ebbar sobut fúañti asé. Party íbar fúañti zeto maze IPPN folicito hókumot asé Bangladecor. Buzá foredde, ibáre hámaká beçi ibáye tuli diyé dé, Rohingyare zulum goríbolla. Iín hár théla loi, iín bekkín hoiyé dé, iín bekkín, iín ibár fisóttu hár át asé hoi fare né? India. Indiar Narendra Modir icára loi iín bekkín óiye dé mamela. Buijjó né? Ar ítarar fisóttu aró super power dec ekkán ziyán Cina. Iín ítarar théla loiyóre ham iín óiye dé Rohingyare tobah de borbad goríbolla. Eçe beci lamba maáni asé. Añí ar din fórsot loiyóre hoiyúm. Zeno Rohingyaye hók no fok, Rohingyaye hók fonor maáni óilde Musolmanor ekkán dec bononi maze, Musolmanor dec bonile hás gorí Indiyalla hótara. Buijjó né? Indiyalla hótara, Cinalla hótara, bugdí ze zedún asé yíanolla, yían maze ín bekkúnolla hótara de yían, ítara yar bout age báfi félaiye. Zodi Musolmanor dec bondo dito buli Pakistanore Bangladecóttu no duraito, Bangladecóre alak no goitto. Pakistan Musolman de tolla, Indiyalla ocúd ói giyé de tolla, Cinalla ocúd ói giyé de tolla, bugdí sokkolla mane ocúd ói giyé de tolla. Pakistanottu Musolmanore durai Bangladecóre mane alak gorí diyé de, ítarar moksod ekkán, ítarar icárar uore sole fán. Hás gorí